Ya elah, orang wadon kepindah-pindah banget dah. Bakal orang masak. Ya elah. Dari pagi belum kena nasi pisan ini. Perih banget perut gua. Ada apa gerangan sih, kawan? Sampai lungsek banget, orang ada sumbrah-sumbrahnya. Selau ge selau. Selau, selau, kuasai lau. Muka lu ke selau. Perih, perut lu perih. Lu mau tahu ke orang nih, gua belum makan dari pagi. Eh, timbang lantaran kelanti. Mending orang dimasakin ini lu. Nih, yang namanya rumah tangga mah nih, kayak baju lu. Kuat gua jabanin, orang kuat gua tinggal nanda. Nih, gua nanda. Tuh, tuh, ya kan? Tahu ah. Lu mau bisa ngelek doang lu mah. Orang mau ngasih solusi, ini gua perih lapar. Lu gimana sih? Ribut lapar minta ditambal pakai solasi. Ada yang pakai nasi. Solusi, solusi. Eh, kuceng kuak muka lu, lu. Ini bagaimana solusinya? Perut gua lapar. Lu, zaman sekarang lapar masih bingung be. Norak buat lu. Udah ikut gua sekarang. Gua bikin kenyang lu. Wow. Apakah benar yang kau katakan itu, Arya Selokan? Aku tak akan pernah goroh padamu, Rizky Bilur. Udah tenang. Ayo kita kemon. Mari. Ayo. Ini ngomong-ngomong gue mau diajak makan apa sih? Udah, lu tenang. Ini salah satu UMKM yang ada di Kampung Jalen. Pokoknya banyak makanan di situ. Pokoknya gue bikin kenyang nih. Beneran ya? Orang bakal goroh gue mah. Ya dah lah. Nih, udah sampai. No, warung maklum. No, menunya kayak banyak tuh. Tuh, nih, angin sesuai banget dah. Ya udah ayo, ke dalam ikut gua. Ya bener. Udah lapar banget lu itu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, tolong berikan pertolongan pertama pada orang kelaparan. Nih, teman saya udah lapar banget. Mau diberi makanan pertolongan apa? Emang ada apa baik pok launya? Ini mau banyak, Bang, ada nasi bakar, ayam penyet, ayam geprek, ayam bakar. Banyak dah. Udah, Pok, pokoknya dia makasih apa, Ki? Yang ada di sini, ntar gitu Pok sama dia. Bisa baik lu ah. Renges gua ke makanan mah. Ayo tuh, mana kita? Di Bekatuliner kali ini, kita nyabak warung Magnum nih, di kampung Jejalen Jaya. Walaupun sederhana, tapi soal rasa istimewa. Nah, yang spesial di sini nasi bakarnya nih. Wih. Tapi banyak menu yang lain juga. Nyok, kita longok nyok. Wow, Bunda, orang percuma ternyata bini gua orang masak. Lempeng bener tenggorokan gua ini ya. Gua kata ki apa, lu ngikut gua udah pasti kenyang. Nih, tuh, Iya. jangan apa ki ada di sini. Lebih banyak banget ini apa ya ada. Cuman gua harus tahu namanya ini. Nih, gua kasih tahu lu. Nah, Ini biar kata makanan kampung tapi rasa orang kampungan, es. gue pokoknya. Nih, tuh. Apal kan lu ini apa? Wah, ini mah kedua yang gua. Temen gua gak tahu, makanya gua ajak lu kemari. Kancing, Kancing apa? kancing lepis, Wah, iya. jengki, Jengki. Jengkol. Nih, sambelan jengkol. Buset. Tuh, ayam ada. Ayam, Ini ayam bumbu rujak namanya. Ayam bumbu rujak. Iya, lah baru nemu kan lu ayam bumbu rujak. Kata gua jambu doang kali di rujak. Eh, ayam dia bisa. Nih lagi tuh, sayur asam ada buat digosok kita. Gua kenal lah ini mah sayur asam. Ini nasi bakar. Nah, ini yang bikin gua gundam sekali nih, nasi dibakar. Ini nasi bakar, jadi dibakar pakai daun pisang, jadi rasanya tuh jadi kayak tetep lah gitu, kualitasnya tetap terjaga makanya pakai daun pisang. Ini ada macam-macam, ada teri, Teri, ada cumi, cumi, tuh macam-macam Isinya? Iya. Nih, ini nasi tutup oncom. Nah, ini nih yang sangat langka nih. Nah iya, Nasi tutup apa? Oncom. Nasi- B-nya bererot sampai 10, tutup. Nasi tutup. Nah, iya. Oncom. Tutup oncom. Wah, ya bener dah. Ini diaduk-aduk sama oncom gitu. Nah, itu lu lihat tuh oncomnya noh. Wah, Tebal iya, banget kan. bener. Nah, iya. Nasi Nih. tutup oncom. Terus ada ini lagi nih, ayam sambal hijau. Ayam sambal hijau. Ono gitu Ini main. ayam geprek sambal merah. Ayam geprek sambal merah. Iya. Nah, itu. Nih. Mie jeletet. Lu baru nyuap sekali sama gua papan gletek rasanya. Wah. Galak berarti itu Iya, paling galak lagi tuh ada daging-dagingnya, ya kan, sambelnya. Nah, itu apa yang diemuk? Salad buah, semak. Wow. Semak. Salad buah. Salad buah di sini mah lengkap. Lu makan apa dulu dah, terserah lu ya tuh. Dari tadi udah lapar banget lu. Nasi ini nih, gue yang penasaran ini nasi yang dibakar. Nasi bakar, lu mau makan dulu. Dah, lu buka dah. Buset, rapat banget ini tuh. Iya, lu unboxing dah tuh nasi bakar. Nasi bakar. Lu bungkek pelan-pelan. Kita pada murah. Wah, iya bener. Apa isinya? Teri. Wah, iya. Oh, lihat tuh. Isinya teri. Wah, iya. Ikan kecit-kecit. Ikan brerot namanya. Oh. Nih, gua sekarang nih, lu kan dapetnya teri. Coba kita buka, gua dapet apa nih? Ini gua nasi bakar. Nah, tinggal ribet men sih bet gua. Apa isinya? Ya, cumai. Cumai. Cumi. Lu Mantap. teri, gua cumi. Tuh, sama-sama gurih. Sama gurih banget ini mau. Nih jengkol ini. Tuh, Jengkol. sendok dewek. Ini sambelnya. Oh. Gua ge pakai jengkol tuh nasi cumi, nasi bakar cumi gua pakai jengkol biar makin mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih teri. Sumbrah banget tuh makan lu mana? Enak banget. Pokoknya enak banget dah. Orang bisa diungkapkan dengan kata-kata. Nih, gue nyaplok juga nih kayak lu nih. Lu pakai teri, gue pakai cumi sama jengkol. Nih, lo. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana? Enak. Cuminya mantap. Nasinya pulen. Asam, asam. Iya. Kokoh. Allah, romanya sembet. Buset, ya. Sedap bener. Coba, gue ikut ngokok. Enak. Wih. Udah, nikmat Tuhan mana lagi yang kau dustakan bet kalau lebay ini mah. Makanya. Wah, lihat tuh, gua kejemedok banget, gua aduk-aduk. Lihat merah-merah dah lo. Tuh, campurin teri. Enak kali ribet. Murun. Elah lo. Nyimeh bet bet nyimeh. Nyimeh. Nih, nasi cumi gua gini. Mantap. Sungguh. Orang itu makan tuh gua ajak kemarin. Buset. Orang bisa. Wah, ilang warung Magnum. Dan Johor. Kalau begini mah gua bagian bini gua orang masak-masak ya kalau makan unggal hari begini mah. Lu pilihin dulu ayam yang mana gitu. Nih, gua nyoba bumbu rujak. Bumbu rujak ayam bakar bumbu rujak. Bengkek dulu ayamnya. Mantap ya tuh. Ayamnya empuk banget. Gua cocol di sambalnya dah. Bet, lu nyobain bet. Gila. Nah, enak banget ini nih kayaknya mah. Coba. Seger. Sungguh gurih. Bumbu rujak bet. Bumbu rujak, bukan mangga doang dirujak. Ayam juga. Ayam Pakai dirujak. bumbu rujak seger banget. Betul dah. Itu dah tuh. Seger kan? Buset. Wah. Seger. Tuh, Apa ini? Ayam geprek sambal hijau. Coba gue bengkek. Bengkek. Kemarin. Sambalnya mantep banget ini, Bet. Udah. Ayamnya lembut banget. Sambalnya bagaimana? Sambalnya mantul. Mantul. Bukan orang. Bukan orang. Makan beda. Elah, elah, elah. Gua pengen media. Hebat nih. Tuh. Ayam geprek sambal merah. Sambalnya mantep banget ini. Temenor banget. Oh, lihat tuh sambalnya tuh loh, ameng gulung tuh. Mantep, Pak. Dari sambal rujak, sambal hijau, sekarang sambal merah. Rasa sambalnya bagaimana? Wah, mantep dah. Mantep kan? Buset ya, pokoknya orang nyesal pisan gue diajak sama lu kemarin. Gua lari juga mau gua. Nih, cobain. Mie jeletet. Nah, ayam tuh, ayamnya tuh. Orang, nih, cobain. Jogrok ya dah. Goblok. Jogrok udah. Ada ayamnya tuh, ayam di suar-suir. Wah, iya ini tuh. Gimana? Sedap. Sedap. Oh iya, gue pengen nyobain. Tuh, minuman tuh. Minuman. Ayam aja dikit. Gimana rasanya? Mie getet, ayamnya, sambelnya, nasi bakar rebet. Pokoknya ayam, sayur asem, nasi bakar. Orang ada duanya dah. Sedep, sayur asemnya udah nampol banget nih. Bener Gua nampol. potong lagi. Buset deh. Nasi lu mana? Habis? Gua mau tuker. Oh, tukar. Oh, itu lu belum, lu udah dari tadi nyediain nasi tutuk oncom be ini ya? Iya. Tuh. Nasi tutuk oncom Nih. sama ayam goreng. Nih, nasi tutuk oncom sama ayam goreng. Lu makan tuh nasi tutuk oncom warung Maknum. Diputer-puter dulu, tutul sama sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Udah. Mantap ora oncomnya? Mantap banget. Nasinya pulen kan? Nasinya pulen, oncomnya merata. Nah, terus ada anu ini nih yang bikin wangi nih. Daun kemangi. Daun kemangi. Iya. Biasanya kita makan oncom itu ngaduk-ngaduk dulu. Ngaduk-ngaduk. Nah, ini udah boleh ngaduk, tinggal nyuap doang. Iya. Buset, gurih. Sekarang mah lu orang jauh-jauh kemana-kemana nyari nasi tutuk oncom. Di kampung Jalen ge ada yang di Tambun Selatan, Tambun Utara. Nih, nasi tutuk oncom warung Maknum. Mantap. Mantap. Orang makin ngaduk lagi. Lah, iya. Udah satu set sama Bagi gua. ayam juga. Bagi gua nasi gua habis ini. Ya. Oh, udah. Wah, banyak banget itu gini kan. Ya, nih rasanya. Ampar-amparan. Nih buat pecinta kuliner dan semua fans Bekatuliner ya di sekitar Kampung Jalen ya kan, Mangun Jaya, sekitarnya dah pokoknya. Sekenanya dah. Heeh. Nyari makanan kampung tapi rasa nggak kampungan, datang ke warung Maknum nih. Datang ke warung Maknum di Kampung Jejalen. Pokoknya patokannya SD Jejalen Jaya 01 ya, di map ada tuh namanya warung Maknum. Nih satu lagi ya, bisa GoFood. Di GoFood tuh udah ada. Oh, udah masuk GoFood. Warung Maknum gitu. Oh, jadi jangan khawatir nih kalau yang jauh dari sekitar Jalen, pengen makan yang kayak macam nasi tutuk oncom atau sambal pecak, apa tadi? Sambal Sambal rujak. rujak. Mie jeletet. Mie jeletet atau salad buah di warung Pom Maknum. Iya benar. Warung Maknum. Warung Maknum. Tinggal Bisa di GoFood ada. GoFood ada. GoFood ada warung Maknum. Terus bisa delivery order juga sekitaran Kampung Jalen, Tambun. Nah, Pokoknya terus bisa, tenang. Kepoin juga nih Facebooknya. Iya. Facebooknya apa namanya? Facebooknya namanya masih nama ownernya nih, Rina Alfiana Indriani. Oh. Rina Alfiana Indriani. Tiap hari dia mah update terus. Iya, pokoknya kalau ini update dagang nih. Woi, hari ini buka gero-geroin mama dah segala macem ya. Woi, buka-buka warung Maknum, GoFood sudah on. Jadi begitu. Oh, begitu. Pokoknya kepoin aja Facebook Rina Alfiana Indriani. Lah, deh, kenyang banget gua. Iya, banget. Oh, terima kasih, Po, ya. Iya. Oh, makasih Po ya. Temen saya udah kenyang nih, ditolongin ini ya. Iya. Assalamualaikum. Ini gua terima kasih banget ini sama Udah lo. tenang sama gua mah. Set deh, siapa bae. Lah, tadi gua udah mau cika. Jangan sampai ke dalam mati lu bentar lagi, Lah, Bang. iya, kalau orang ketemu lu, mau Wah, lah, nemen banget emang gua set lah. Iya. Nah. Ini gua mau balik dulu. Ah. Cuman harus punya ongkos. Ya, ilah ilah. Ongkosin. Ongkos juga, itu ngegembol juga. Iya, ini sekalian gembolan bayarin.